¿Qué opinas de la salida de Quiñones? No, pues la verdad me gustaría que se quedara y Quiñones siempre va a ser rojinegro, siempre lo vamos a querer y lo vamos a aceptar. Y le deseo mucho éxito en su carrera. ¿Crees que sí le haga falta? Sí, bastante. No hay más que agradecimiento y pues nos regaló un buen campeonato que pues realmente con nada le vamos a pagar y al final de cuentas pues toda esta gente creo que se reunió para conmemorarlo y pues hacer lo mejor de toda su carrera porque pues es un grande y se va como grande. ¿Sí crees que le haga falta al rojinegro? Totalmente. Yo creo que difícilmente tenemos otro 33 u otro Quiñones en el Atlas. Ojalá que le vaya bien. Fue un gran jugador, pero ojalá que le vaya bien. ¿Sí cree que le haga falta al equipo o no? Esperemos que no, pero yo creo que sí. En estos momentos, nuestro presidente ejecutivo, José Reyes López, y nuestro director técnico, Benjamín Mora, entregan un reconocimiento a Julián